Kheroni raikom saikhi lapen Lanka raikom saikhi atum chelangsi Lanka dovai kejor akulat along bang kethom arta kejumhek a-osomar atum raki ahormu kechobom apor ahut raikom saikhi arideng kachingnang. Bangso apor ahut bang kethom arta kejumhek a-osomar atum raki chobom ahut raikom saikhi arideng kachingnang atum Rakesh Singh, Pritom Bhodra, Jospal pusi pachinipon. Lapen laptop isi, drugs container, bottle 16 lapen ardi kelin a-machine lapen arideng sika 46,850 atangka longpon. Raikom saikhi atum pen kaningjepon atengke raki kechobom atum aphan ri khurukbomji pusi pachinipon. জন 21ক আমি ৰিমাণ্ডত আনিছিলোঁ। তেওঁলোকৰ পৰা ইনফৰমেশ্যন পাই খেৰণি থানা অ' চি সহ আমি লংকাৰ এখন ফাৰ্মাচীত ৰেইড কৰিছিলোঁ। তাতেই আমি এটা লেপটপ উদ্ধাৰ কৰিছিলোঁ আৰু দুজন মানুহক আমি এপ্ৰিহেণ্ড কৰিছিলোঁ। তেওঁলোকৰ এজনৰ পৰা, তেওঁৰ নাম আছিলে ৰাকেশ সিঙৰ পৰা দুটা ড্ৰাগছসহ কণ্টেইনাৰ আমি উদ্ধাৰ কৰিছিলোঁ আৰু লগতে তেওঁৰ লগতে আৰু এজন আমি যশপাল সিঙক আমি আটক কৰিছিলোঁ। আৰু তেখেতলোকৰ ইনফৰমেশ্যনৰ ভিত্তিত আমি আৰু এঘৰ, আমি আকাশ আলী নামৰ এঘৰত আমি ৰেইড কৰিছিলোঁ। তাত আমি 16টা ড্ৰাগছ ভৰ্তি কণ্টেইনাৰ আমি উদ্ধাৰ কৰিছিলোঁ, লগতে এটা ৱেইট মেচিন আৰু 46,350 ৰুপিজ আমি কেছ আমি চিজ কৰিছিলোঁ। হয়, আমি খেৰণি আৰক্ষী থানা আৰু লংকা থানাৰ সহযোগত আমি ৰেইডটো কৰিছিলোঁ। Bonghomthari lapen Joysing Rongpi arong tovar kachehelat kesung pen ajok mena atangka 500,000 chirungsi tovar kasemarpon. Pirthe athak kedodun ke tovar lang henlo akenangsot nei, tovar le ave pulote kesung kachetong kethenei. Singhason constituency, Phuloni constituency lapen Langhin constituency keparlo Longthom a constituency kachetok arong Lamba Teron, Joysing Rongpi, Sarthe Kro arong an keparlo tovar kave pen ajok kedamtang arni keso ke-un-e kachetong pen ajok penang an atum apran kedam nang ta dolo. Lapen sungpik ansi chetong nang. Laso akesung pen kachechak un-esi methang methang atangka edon along 500,000 an chirungsi pini niphai 23 arni pen sai keklem pangchenglo. Lasi rong arat atum Longthom a constituency EM atum aphan kachoningri alamthe ke athe rong atum det kachirung abangke tang un-e detlo. Lasi kapatang pame thekji aphan nanglangduntha mate nangcherapduntha pusi kachoningri padopon. Press media korte atum aphan kardom pajirlo. Neli pen kaningjeji alam ke lahenlo je Bonghomthari to Joysing Rongpi laso atovar abang je nelitum keso ke-un-e kadokave delivery akeso punoi, malaria keso punoi, diarrhea keso punoi, tame nelitum Pilinglan pen chevan nangkok kok tik. Charchong tame chevan nangkok tik. Laso kachechak un-esi nelitum edon along 500,000 chirungsi non JCB nelitum logailo. Sitame la nelitum tame kave saide mat chu mohe kijun mohe la saide. Lasi non abang ke nelitum ta chirung ta mohe detpo. Lasi neli local MAC aphan Sir Amarsing Tisso aphansi chonghong dinglo nangkerapji aphan lapen la ta isi alamlo ladak laso atovar ke mane only Joysing Rongpi arong det ta kali. Ladak Phuloni homosti ta rong thom do, Sar-et Tokbi, Mon Tisso, lapente Mon Phangcho, Sar-et Tokbi, lapen Mon Phangcho, lapen Bidorsing Ronghang, lapen Lamba Teron ke lake Phuloni homosti. Lasi Phuloni homosti lake konatsi tovar nangdunlo. Lasi Amarsing Tisso sir aphan le itum lahai nangpalang lapnai pu kali. Lasi ne choningrilo. Lasi hala Bilimohon Basumatary, hala Langhin homosti tame konat ke Bingti arong tame laso atovar si nangdunlo. Lapente Sarthe Kro arong ta laso atovar si nangdunlo. Lasi la Amarsing Tisso sir aphan pasung re ta chokche. Lasi la Amar sir si chinilo, ne kadokave lahai la halatum tame alangtum homosti amonit tame dopiklo. Lasi halatum aphan tame, alangtum tame thansi, mumsi laso tovar abangke paplengvek nangpo. Sarthe Kro ta langhinlo, lake Bilimohon Basumatary ahomosti lo, lapen de Bingti ta, Bingti arong ta laso tovar si nangdunlo, lata Bilimohon Basumatary ahomosti lo, lapen te Mon Phangcho, Sar-et Tokbi, Bidorsing Ronghang, lapen te Lamba. Tovar kave ajoine ke nelitum Baharian isu kene sitame nelitum hadak pen KL Inglang pen rana. Lasi nelitum Joysing Rongpi arong, Rongtari ap Joysing Rongpi arong. Aphrang tame non Amar Kishore aphan ta so nelitum tovar nangrap nangji pusi nelitum thanlo. Seta non alang ta apor ave ajoine pen nelitum rat eton si photo chirung si non nelitum tovar pahut bomlo. Emena kesomar. Lasi non nelitum rong. Lasi alangli Amar Kishore ta laso nelitum chirungdet pen alang ta arnisi dak ke nelitum aphan ta nanglangji tovar abangke pusi nelitum alangliphan ta duru. Duru. Lasi nelitum rat atum alangliphan ta duru. Ante la, nanglitum laso rong pen tu aningkan pensi kabochechenglo? Nelitum he, Rongphang pen nelitum kevang Unhutpur aningkan. Ante, Unhutpur kan. Te kedamtang aningkan ta la pini ason kerap ahormu ason long-ik bomlo ma nangtum arong? Ajat ta avelang. Avelang. Hemso lason ate long-ilang ma? Longle, longle, longle. Hemso la Arunodoi, tu tapi long-iklo ma long-ik ya? Adhok atum longlo, adhok atum longle, la Arunodoi. Longle song la. Longle si long la. Long tang bang he. Bang hini bang athom hini la. Te non nanglitum la don ko-ansi laso kachirung ponlo? Nanglitum non tu he? Nelitum non bortoman don 300. Don 300. 500 ko chirung ponlo, don. Tadi ho tu. Don 300 ra, don along 500 ko nelitum chirung. Tovar ke nelitum. Tovar lang kalanglo. Ete laso tovar ke kodak an kopi pachepla. Neli lo. Dan. Rong tovar he. Oh. Nelitum apni dak bohong kari pen nelitum rong ani nai. Somo hala. Joysing Rongpi arong. Joysing Rongpi arong. Ante sorkar aphan nangli pen pisi pupon laso kota? Oh, sorkar nang. Iya, mantuk nangrap ini pasi nelitum chok hala. Non pen non ini ansi nai. Rong ada cuma. Nanglitum aphan neli na neli alam ke lapu ilo. Laso tovar ke Bohon Khatia tovar helo. Non het alam kalilo lake hako pen a Bohon Khari kisu si Bohon Khari alang roi lang, roi lang keng. Lasi neli ning pen na pulo labang se kontek pulote nelitum ke la Lamba Teron arong pen pu Phangcho Mon Phangcho arong pen nelitum ke lang pan nelitum ke ringvel kota nangpi ke lang, kerap kota abik lang. Lasi Joysing Rongpi arong Singhason pen homosti bang tovar kelengji aphan ta tovar ta abik detlo. Lasi rong pen non alangli atum kebor-i pen ajoine rong pen edon along 500 kachirung ajoine si non ta bisi, pulo bisi pulone la kachirung non ta tovar ko laso dak kachirung lo. Lasi nelitum ke kachirung pen ta poisa nelitum ko-an uparjon avedet amatsi rat pen sar Umol Tisso aphan nelitum kachingri ahin pen don koko. Dolo, lasi kerap pima ko aphan nelitum tovar kelang itu. Lasi nanglitum ahin kanghon doji te ko alam lo. Athema sar lo angsong ta sodet, edet. Bonta, itum nelitum sar lo. Wai thak sita, ako sopin sohin ta. Ipu so, apok so. Kopine sodet, nedet. Bonta nelitum ke tovar ahin ke nelitum ke gari motor keleng le ajoine si. Kesung katora ajoine pensi, non ta rong si pen nelitum si bor-i pensi. Arphe ka bagan kuri atum kurilo. Do atum dolo. Laso pensi nelitum ke, laso poisa kachirung chirung si nelitum ke non ta chebor-iklo. Lasi, nanglitum ta nangmatha-iknoi. Ingdeng pho Ingti Nokkum Chingrum si, Chingrum Amei arni kehotpon. Ejati ejabor anparta phusar phutung, potung ansose chini lethot nangji pura, bangso amei kedengponji aphan chesik chedangponlo. Non ove isi pura chu prek chu, Pu apor ahut ke hem isivet amonit mate hako phusar ahut pen kachongdat lapen kaprek kaprek asai ajok kedo aklim aklong penang anke Ingti atumsi cheterek chelarpon. Lapente non apor ahut abang hithi borba lapen chetong pelok pelak sitame kosonsi kachehang nangji ma pu heihui chepinkhat thekthedet titi apotsi nelitum Ingti Chingrum Amei pusitame padopon nangkoklo. Lapusonsi pining ingdeng pho Ingti Chingrum Amei kepadoponji aphan sitame ke-ongdung atum pen chingki chingvaisi arni lapente adim hotponlo. Pherangke aphan kapachinipon ateng ke pining ingdeng pho Ingti Chingrum Amei ke Therepo achiklo niphai pho arni Jaipong pathu aklam alongsi padoponpo. Lapente Nilip Nihang kadokave Ingti mate Taro Engleng atum kedo-an sitame adontin mate abangphutin aphan ke chopha alo pi pajirpon un-esi pini bangso achetai pen pachiniponlo. Labangso amei along Hemphu avur sitame mathaponji. Lapente kur chepangdon anparta mena mena tirim kachingduk apor sitame padoponpo puta kachingvai along pathikpontanglo. To pini nelitum ladak Jaipong havar along kevangjilang March achiklo tarik 5 arni nelitum Ingti Chingrum Amei ingdeng pho kebiponji aphan nelitum pini chingvai chingki chethanpontanglo. Si non kevangji March achiklo tarik 5 ke nelitum ingdeng pho Ingti Nokhum Chingrum Amei dak Jaipong havar pathu aklam alongsi biponpo. Lasi solangdo Karbi, matangte la Karbi Anglong angkang Ingti, Taro lapen Engleng kedo-an aphan nelitum phaponlo. Nanglitum sitame nangkachetodunji ba nangkachetongdunji aphan nelitum Ingti Nokhum Chingrum Amei hoi pen nanglitum aphan chophaponlo. Si anuttin ta labangso amei kepachun pemeji aphan bidi sore pen danglok jakong horang thek-an nangcherapdunji aphan tame nelitum choningriponlo. Kardom. APHLC mass joining amei Panjan Rongphurbi arong along kepadopon. BJP, Congress, NDF asokvui kangrai. Langkhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan ahavar kedo arat atum amethang asong aphan aning kachingsamsedet pen ajok bang 176 an APHLC asong along chepa-okdun. Rongphurbi arong pen bang 38, Sarbong Ingti arong pen bang 13, Pepari Ingti arong pen bang 7, Sar-et Tisso arong pen bang 20, Upper Panjan Ramdekthe arong pen bang 14, Uchi Ingti Kathar arong pen bang 26, Amrendra Ingti arong pen bang 15, Upper Degrum pen inut, Sem Hanse arong pen bang 29, Pepari Ingti arong pen bang 13, kadokave bang 186 an amethang asong aphan aning kachingsamsedet pen ajok APHLC asong aphan aning kachingsam pen ajok chepa-okdun. Lapen Panjan arong asor APHLC asong aphan aning kachingsam ongsi keduk kelak chongdat chot atum pen APHLC asong keklem kedam iji aphan amethang akhi pen tangka cherapdunsi 10,000 sose rong arat atum kepidun. Ahavar along penang atum amethang asong pen aning chingsamsi pen nanglitum asong along kevang ongdung theklong la nang, laso aputhak nangli pi puji? Neli kepuji ke lahelo, ilitum tribe atum hala election ahut bang kechak thap alam si di hala si ilitum kroirong titi. A party koson ma, amonit koson ma, lake langledet titi. Lapen ajoksi la ningkan pho ta thangbak be damlepo dei. Re-election jongsi avedet pulo tangte, da non ke re-election dokok ta thek, athema High Court order nangpipelang, pidet ta thek hala abangke. Lasi piji pusi netum matha aron ateng pen pinangji, re-election do nangji. Seta jongsi dodedet pulo tangte ningkan pho ke than ahomoi damlepo. La itum monit, a party lapen akhei atum, amonit, a-ot adur kelangle lapen a party kopisi kemang ma hala kelangle pen ajok itum ke. Ha nangchak la along aling si iti ili klem. Lasi non ke pini alanglitum amethang kedobom a party along amethang pu ta kali he, BJP ke amethang party ta kali, ha bang a party. Hala bang a party alongsi dunlo non ke pini 186 a family atum itum APHLC along nangdunjuilo pini. Ako nangdunji lang do-olang. Pini labangso mass joining amei kepado adim along nangtum kevang, lapu-an dak nangpale rok an dak kachingthur kopipi thekponlong? Lake theklongledet, lake non ningkan 70 lo council, ili autonomous council kedo kedamtang. Non anta laso tovar anta inghan nernuk saise la. Neli gari pen vang un-edetlo ke. Ekeng pen kevang anta chingkoi phit meme pu an do. Non kedam thu ta kamatha kesung. Lapuson mass joining program along apeng koson kethik do thulang? Along tin ta doreplo non te, Karbi Anglong adang isi ta sonsi doreplo. Lapen non nelitum MAC a constituency tin si nelitum rally bibomlo. Ha West anatthu kechengbomlo, lapen nelitum aphan nang oppose dunpik army atum, police atum, police atum aphan ta BJP atum ke party worker asonsi kepinchong police atum aphan. Lapen alanglitum party worker asonsi nelitum aphan nangkekhang dundun titi. Seta alo aron ateng pen nelitum keklem pen ajok alanglitum nelitum aphan nangkhang un-edetlo.